L'arbre. Je me suis dévêtu pour monter à un arbre. Mes cuisses nues embrassaient l'écorce lisse et humide. Mes sandales marchaient sur les branches. Tout en haut, et encore sous les feuilles à l'ombre de la chaleur, je me suis mis à cheval sur une fourche écartée en balançant mes pieds dans le vide. Il avait plu. Des gouttes d'eau tombaient et coulaient sur ma peau. Mes mains étaient tachées de mousse et mes orteils étaient rouges à cause des fleurs écrasées. Je sentais le bel arbre vivre quand le vent passait au travers. Alors je serrais mes jambes davantage et j'appliquais mes lèvres ouvertes sur la nuque chevelue d'un rameau. Chant pastoral. Il faut chanter un chant pastoral, invoquer Pan, dieu du vent d'été. Je garde mon troupeau et Sélénis le sien, à l'ombre ronde d'un olivier qui tremble. Sélénis est couchée sur le pré. Elle se lève et court, ou cherche des cigales, ou cueille des fleurs avec des herbes, ou lave son visage dans l'eau fraîche du ruisseau. Moi, j'arrache la laine au dos blond des moutons pour en garnir ma quenouille, et je file. Les heures sont lentes. Un aigle passe dans le ciel. L'ombre tourne, changeant de place la corbeille de figues et la jarre de lait. Il faut chanter un chant pastoral, invoquer Pan, dieu du vent d'été. Parole maternelle. Ma mère me baigne dans l'obscurité. Elle m'habille au grand soleil et me coiffe dans la lumière. Mais si je sors au clair de lune, elle serre ma ceinture et fait un double nœud. Elle me dit, joue avec les vierges, danse avec les petits enfants. Ne regarde pas par la fenêtre. Fuis la parole des jeunes hommes et redoute le conseil des veuves. Un soir, quelqu'un, comme pour toutes, te viendra prendre sur le seuil au milieu d'un grand cortège de tympanons sonores et de flûtes amoureuses. Ce soir-là, quand tu t'en iras, Bilito, tu me laisseras 3 gourdes de fiel. Une pour le matin, une pour le midi, et la 3e, la plus amère, la 3e pour les jours de fête. Les pieds nus. J'ai les cheveux noirs, le long de mon dos et une petite calotte ronde.
Ma chemise est de laine blanche, mes jambes fermes brunées sous le soleil. Si j'habitais la ville, j'aurais des bijoux d'or, et des chemises dorées, et des souliers d'argent. Je regarde mes pieds nus dans leurs souliers de poussière. Sophie, viens ici, petite pauvre. Porte-moi jusqu'aux sources. Lave mes pieds dans tes mains et presse des olives avec tes violettes pour les parfumer sur les fleurs. Tu seras aujourd'hui mon esclave. Tu me suivras et tu me serviras. Et à la fin de la journée, je te donnerai, pour ta mère, des lentilles du jardin de la mienne. Le vieillard et les nymphes. Un vieillard aveugle habite la montagne. Pour avoir regardé les nymphes, ses yeux sont morts, voilà longtemps. Et depuis, son bonheur est un souvenir lointain. Oui, je les ai vues, m'a-t-il dit. Et les petits cria, l'hypnotise. Elle était debout, près du bord, dans l'étang vert de Physos. L'eau brillait plus haut que leurs genoux. Leur nuque se penchait sous les cheveux longs. Leurs ongles étaient minces comme des ailes de cigale. Leurs mamelons étaient creux comme des calices de jasonite. Elles promenaient leurs doigts sur l'eau et tiraient de la vase invisible les nénuphars à longues tiges. Autour de leurs cuisses séparées, des cercles longs s'élargissaient. Chanson. Tortille, tortue, que fais-tu là au milieu? Je dévide la laine et le fil de millet. Hélas, hélas, que ne viens-tu danser? J'ai beaucoup de chagrins, j'ai beaucoup de chagrins. Tortille, tortue, que fais-tu là au milieu? Je taille un roseau pour la flûte funèbre. Hélas, hélas, qu'est-il arrivé? Je ne le dirai pas. Je ne le dirai pas. Tortille, tortue, que fais-tu là au milieu? Je presse les olives pour l'huile de la stèle. Hélas, hélas, et qui donc est mort? Puis-tu le demander? Puis-tu le demander? Tortille, tortue, que fais-tu là au milieu? Il est tombé dans la mer. Hélas, hélas. Et comment cela? Du haut des chevaux blancs. Du haut des chevaux blancs. Le passant. Comme j'étais assise le soir devant la porte de la maison, un jeune homme est venu à passer. Il m'a regardé. J'ai tourné la tête. Il m'a parlé. Je n'ai pas répondu. Il a voulu m'approcher. J'ai pris une faux contre le mur et je lui ai répondu la joue s'il avait avancé d'un pas. Alors, reculant un peu,
Il s'est mis à sourire et souffla vers moi dans sa main, disant « Reçois le baiser. » J'ai crié et j'ai pleuré, tant que ma mère est accourue. Inquiète, croyant que j'avais été piqué par un scorpion, je pleurais. Il m'a embrassé. Ma mère aussi m'a embrassé et m'a emporté dans ses bras. Le réveil. Il fait déjà grand jour. Je devrais être levé. Mais le sommeil du matin est doux, la chaleur du lit me retient blotti. Je vais rester couché encore. Tout à l'heure, j'irai dans l'étable. Je donnerai aux chèvres de l'herbe et des fleurs, et l'outre d'eau fraîche tirée du puits, où je boirai en même temps qu'elles. Puis je les attacherai au poteau pour traire leurs douces mamelles tièdes. Et si les chevreaux n'en sont pas jaloux, je sucerai avec eux les têtes assouplies. Amalthea n'a-t-elle pas nourri Zeus? J'irai donc, mais pas encore. Le soleil s'est levé trop tôt et ma mère n'est pas éveillée. La pluie. La pluie fine à mouiller toutes choses, très doucement et en silence. Il pleut encore un peu. Je vais sortir sous les arbres, pieds nus pour ne pas tacher mes chaussures. La pluie au printemps est délicieuse. Les branches chargées de fleurs mouillées ont un parfum qui m'étourdit. On voit briller au soleil la peau délicate des écorces. Hélas, que de fleurs sur la terre, ayez pitié des fleurs tombées. Il ne faut pas les balayer et les mêler dans la boue, mais les conserver aux abeilles. Les scarabées et les limaces traversent le chemin entre les flaques d'eau. Je ne veux pas marcher sur eux. Effrayer ce lézard doré qui s'étire et cligne des paupières. Les fleurs. Nymphes des bois et des fontaines, amies bienfaisantes, je suis là. Ne vous cachez pas, mais venez m'aider car je suis fort en peine de tant de fleurs cueillies. Je veux choisir dans toute la forêt une pauvre amadriade au bras levé, et dans ses cheveux couleur de feuilles, je piquerai ma plus lourde rose. Voyez, j'en ai tant pris au champ que je ne pourrai les rapporter si vous ne m'en faites un bouquet. Si vous refusez, prenez garde. Celle de vous qui a les cheveux orangés, je l'ai vue hier saillie comme une bête par le satyre l'empressatesse, et je dénoncerai l'impudique. Impatience. Je me
me jeter dans ses bras en pleurant. Et longtemps il sentit couler mes larmes chaudes sur son épaule, avant que ma douleur me laissât parler. Hélas, je ne suis qu'une enfant. Les jeunes hommes ne me regardent pas. Quand aurais-je comme toi des seins de jeunes filles qui gonflent la robe et tentent le baiser? Nul n'a les yeux curieux si ma tunique glisse. Nul ne ramasse une fleur qui tombe de mes cheveux. Nul ne dit qu'il me tuera si ma bouche se donne à un autre. Elle m'a répondu tendrement. Bilitis, petite vierge, tu cries comme une chatte à la lune et tu t'agites sans raison. Les filles les plus impatientes ne sont pas les plus tôt choisies. Les comparaisons. Bergeronnette, oiseau de Kyprie, chante avec nos premiers désirs. Le corps nouveau des jeunes filles se couvre de fleurs comme la terre. La nuit de tous nos rêves approche et nous en parlons entre nous. Parfois nous comparons ensemble nos beautés si différentes, nos chevelures déjà longues, nos jeunes seins encore petits, nos pubertés rondes comme des cailles blotties sous la plume naissante. Hier je luttai de la sorte contre Mélanto, mon aîné. Elle était fière de sa poitrine qui venait de croître en un mois, et, montrant ma tunique droite, elle m'avait appelé petit enfant. Pas un homme ne pouvait nous voir. Nous nous mîmes nus devant les filles, et si elle vainquit sur un point, je l'emportai de loin sur les autres. Bergeronnette, oiseau de Kyprie, chante avec nos premiers désirs. La rivière de la forêt. Je me suis baigné seul dans la rivière de la forêt. Sans doute je faisais peur aux naïades, car je les devinais à peine et de très loin, sous l'eau obscure. Je les ai appelées. Pour leur ressembler tout à fait, j'ai tressé derrière ma nuque des iris noirs comme mes cheveux, avec des grappes de giroflées jaunes. D'une longue herbe flottante, je me suis fait une ceinture verte, et pour la voir, je pressais mes seins en penchant un peu la tête. Et j'appelais « Naïade, naïade, jouez avec moi, soyez bonne. » Mais les naïades sont transparentes, et peut-être, sans le savoir, j'ai caressé leurs bras légers. Phyta Miliaï. Dès que le soleil sera moins brûlant, nous irons jouer sur les bords du fleuve. Nous lutterons pour un croco frêle et pour une jacinthe mouillée. Nous ferons le collier de la ronde et la guirlande de la course. Nous nous prendrons par la main et par la queue de nos tuniques. Phyta Miliaï, donnez-nous du miel. Phyta naïade, baignez-nous avec vous. Phyta Miliade, donnez l'ombre douce à nos corps en sueur. Et nous vous offrirons, nymphes bienfaisantes, non le vin honteux, mais l'huile et le lait et des chèvres aux cornes courbes.
la bague symbolique. Les voyageurs qui reviennent de Sardes parlent des colliers et des pierres qui chargent les femmes de Lydie du sommet de leurs cheveux jusqu'à leurs pieds fardés. Les filles de mon pays n'ont ni bracelet ni diadème, mais leurs doigts portent une bague d'argent, et sur le chaton est gravé le triangle de la déesse. Quand elles tournent la pointe en dehors, cela veut dire psyché à prendre. Quand elles tournent la pointe en dedans, cela veut dire psyché prise. Les hommes y croient, les femmes non. Pour moi, je ne regarde guère de quel côté la pointe se tourne, car psyché se délivre aisément. Psyché est toujours à prendre. Les danses au clair de lune. Sur l'herbe molle, dans la nuit, les jeunes filles aux cheveux de violette ont dansé tout ensemble, et l'une de deux faisait les réponses de l'amant. Les vierges ont dit « Nous ne sommes pas pour vous », et comme si elles étaient honteuses, elles cachaient leur virginité. Un aguipant jouait de la flûte sous les arbres. Les autres ont dit « Vous nous viendrez chercher ». Elles avaient serré leur robe en tunique d'homme, et elles luttaient sans énergie en mêlant leurs jambes dansantes. Puis chacune, se disant vaincue, a pris son ami par les oreilles comme une coupe par les deux anses, et, la tête penchée, a bu la baiser. Les petits enfants. La rivière est presque à sec. Les gens flétrimeurs dans la fange. L'air brûle, et loin des berges creuses, un ruisseau clair coule sur les graviers. C'est là que du matin au soir, les petits enfants nus viennent jouer. Ils se baignent, pas plus haut que leurs mollets, tant la rivière est basse. Mais ils marchent dans le courant et glissent quelquefois sur les roches. Et les petits garçons jettent de l'eau sur les petites filles qui rient. Et quand une troupe de marchands qui passent mène boire au fleuve les énormes bœufs blancs, ils croisent leurs mains derrière eux et regardent les grandes bêtes. Les contes. Je suis aimé des petits enfants. Dès qu'ils me voient, ils courent à moi et s'accrochent à ma tunique et prennent mes jambes dans leurs petits bras. S'ils ont cueilli des fleurs, ils me les donnent toutes. S'ils ont pris un scarabée, ils le mettent dans ma main. S'ils n'ont rien, ils me caressent et me font asseoir devant eux. Alors ils m'embrassent sur la joue. Ils posent leur tête sur mes seins. Ils me supplient avec les yeux. C'est bien ce que cela veut dire. Cela veut dire, Bilitis, chérie, dis-nous, car nous sommes gentils, l'histoire du héros perdu sous la mort de la petite Hélé.
l'ami marié. Nos mères étaient grosses en même temps, et ce soir elle s'est mariée. Mélissa, ma plus chère amie. Les roses sont encore sur la route. Les torches n'ont pas fini de brûler. Et je reviens par le même chemin avec maman, et je songe. Ainsi, ce qu'elle est aujourd'hui, moi aussi j'aurais pu l'être. Suis-je déjà si grande fille? Le cortège, les flûtes, le chant nuptial et le char fleuri de l'époux, toutes ces fêtes, un autre soir, se dérouleront autour de moi, parmi les branches d'olivier. Comme à cette heure même, Mélissa, je me dévoilerai devant un homme, je connaîtrai l'amour dans la nuit, et plus tard des petits enfants se nourriront à mes seins gonflés. Les confidences. Le lendemain, je suis allé chez elle, et nous avons rougi dès que nous nous sommes vus. Elle m'a fait entrer dans sa chambre pour que nous fussions toutes seules. J'avais beaucoup de choses à lui dire, mais en la voyant, j'oubliais. Je n'osais pas même me jeter à son cou. Je regardais sa ceinture haute. Je m'étonnais que rien n'eût changé sur son visage, qu'elle semblât encore mon amie et que cependant, depuis la veille, elle eût appris tant de choses qui m'effarouchaient. Soudain, je m'assis sur ses genoux. Je la pris dans mes bras. Je lui parlais à l'oreille vivement, anxieusement. Alors elle mit sa joue contre la mienne et me dit tout. La lune aux yeux bleus. La nuit, les chevelures des femmes et les branches des saules se confondent. Je marchais au bord de l'eau. Tout à coup, j'entendis chanter. Alors seulement je reconnus qu'il y avait là des jeunes filles. Je leur dis, « Que chantez-vous » Elles répondirent, « Ceux qui reviennent. » L'une attendait son père et l'autre son frère, mais celle qui attendait son fiancé était la plus impatiente. Elle avait tressé pour eux des couronnes et des guirlandes, coupé des palmes aux palmiers et tiré des lotus de l'eau. Elles se tenaient par le cou et chantaient l'une après l'autre. Je m'en allai le long du fleuve, tristement et toute seule, mais en regardant autour de moi, je vis que derrière les grands arbres, la lune aux yeux bleus me reconduisait. Chanson. Ombre du bois. Ombre du bois où elle devait venir, dis-moi, où est allée ma maîtresse? Elle est descendue dans la plaine. Plaine, où est allée ma maîtresse? Elle a suivi les bords du fleuve. Beau fleuve qui l'a vu passer, dis-moi, est-elle près d'ici? Elle m'a quitté pour le chemin. Chemin, la vois-tu encore? Elle m'a laissé pour la route. Oh, route blanche, route de la ville, dis-moi, où l'as-tu conduite? À la rue d'or qui entre à Sardes. Oh, rue de lumière, touches-tu ses pieds nus? Elle est entrée au palais du roi. Oh, palais, splendeur de la terre, rends-le-moi. Regarde, elle a des colliers sur les seins et des houppes dans les cheveux.
sans perles le long des jambes, 2 bras autour de la taille. Lycas. Venez, nous irons dans les champs, sous les buissons de genévrier. Nous mangerons du miel dans les ruches. Nous ferons des pièges à sauterelles avec des tiges d'asphodèle. Venez, nous irons voir Lycas, qui garde les troupeaux de son père sur les pentes du taureau ombreux. Sûrement il nous donnera du lait. J'entends déjà le son de sa flûte. C'est un joueur fort habile. Voici les chiens, les agneaux, lui-même, debout contre un arbre. N'est-il pas beau comme Adonis? Ah, Lycas, donne-nous du lait. Voici des figues de nos figuiers. Nous allons rester avec toi. Chèvre barbu, ne sautez pas, de peur d'exciter les boucs inquiets. L'offrande à la déesse. Ce n'est pas pour l'Artémis qu'on adore à Perga, cette guirlande tressée par mes mains, bien que l'Artémis soit une bonne déesse qui me gardera des couches difficiles. Ce n'est pas pour l'Athéna qu'on adore Acidée, bien qu'elle soit d'ivoire et d'or et qu'elle porte dans la main une pomme de grenade qui tente les oiseaux. Non, c'est pour l'Aphrodite que j'adore dans ma poitrine, car elle seule me donnera ce qui manque à mes lèvres, si je suspends à l'arbre sacré ma guirlande de tendres roses. Mais je ne dirai pas tout ce que je la supplie de m'accorder. Je m'ausserai sur la pointe des pieds par la fente de l'écorce, je lui confierai mon secret. L'amie complaisante. L'orage a duré toute la nuit. Sélénies aux beaux cheveux était venue filer avec moi. Elle est restée de peur de la boue. Nous avons entendu les prières et serré l'une contre l'autre. Nous avons empli mon petit lit. Quand les filles couchent à deux, le sommeil reste à la porte. Bilitis, dis-moi, qui tu aimes? Elle faisait glisser sa jambe sur la mienne pour me caresser doucement. Et elle a dit, devant ma bouche, « Je sais, Bilitis, qui tu aimes. Ferme les yeux, je suis Lycas. » Je répondis en la touchant, « Ne vois-je pas bien que tu es fille? Tu plaisantes mal à propos. » Mais elle reprit, « En vérité, je suis Lycas. Si tu fermes les paupières, voilà ses bras. Voilà ses mains. » Et tendrement dans le silence, elle enchanta ma rêverie d'une illusion singulière. Prière à Perséphone. Purifiée par les ablutions rituelles et vêtue de tuniques violettes, nous avons baissé vers la terre nos mains chargées de branches d'olivier. Ô Perséphone souterraine,
ou quel que soit le nom que tu désires. Si ce nom t'agrée, écoute-nous, ô chevelu de ténèbres, reine stérile et sans sourire. Colis, fille de Thrasymachos, est malade, et dangereusement. Ne la rappelle pas encore. Tu sais qu'elle ne peut t'échapper. Un jour, plus tard, tu la prendras. Mais ne l'entraîne pas si vite, ô dominatrice invisible, car elle pleure sa virginité. Elle te supplie par nos prières. Et nous donnerons pour la sauver 3 brebis noires non tondues. La partie d'osselets. Comme nous l'aimions toutes les deux, nous l'avons joué aux osselets. Et ce fut une partie célèbre. Beaucoup de jeunes filles y assistaient. Elle amena d'abord le coup de Kyclope et moi le coup de Solon. Mais elle, Calybolos et moi, me sentant perdus, je priai la déesse. Je jouais, j'eus l'Épiphénon, elle le terrible coup de Chios, moi l'Antitucos, elle le Trichias, et moi le coup d'Aphrodité qui gagna l'amant disputé. Mais la voyant pâlir, je la pris par le cou et je le dis tout près de l'oreille, pour qu'elle seule m'entendît. Ne pleure pas, ma petite amie, nous la laisserons choisir entre nous. Le quenouille. Pour tout le jour, ma mère m'a enfermé au gynécée avec mes sœurs que je n'aime pas et qui parlent entre elles à voix basse. Moi, dans un petit coin, je file ma quenouille. Quenouille, puisque je suis seul avec toi, c'est à toi que je vais parler. Avec la perruque de laine blanche, tu es comme une vieille femme. Écoute-moi. Si je le pouvais, je ne serais pas ici, assise dans l'ombre du mur et filant avec ennui. Je serais couché dans les violettes sur les pentes du taureau. Comme il est plus pauvre que moi, ma mère ne veut pas qu'il m'épouse. Et pourtant, je te le dis, ou je ne verrai pas le jour des noces, ou ce sera lui qui me fera passer le seuil. La flûte de Pan. Pour le jour de Hyacinthe, il m'a donné une syrinx faite de roseaux bien taillés, unie avec de la blanche cire qui est douce à mes lèvres comme du miel. Il m'apprend à jouer, assis sur ses genoux, mais je suis un peu tremblante. Il en joue après moi, si doucement que je l'entends à peine. Nous n'avons rien à nous dire, tant nous sommes près l'un de l'autre. Mais nos chansons veulent se répondre, et tour à tour nos bouches s'unissent sur la flûte. Il est tard. Voici le chant des grenouilles vertes qui commence avec la nuit. Ma mère ne croira jamais que je suis resté si longtemps à chercher ma ceinture perdue.
la chevelure. Il m'a dit, cette nuit j'ai rêvé. J'avais ta chevelure autour de mon cou. J'avais tes cheveux comme un collier noir autour de ma nuque et sur ma poitrine. Je les caressais et c'étaient les miens. Et nous étions liés pour toujours ainsi, par la même chevelure, la bouche sur la bouche, ainsi que deux lauriers n'ont souvent qu'une racine. Et peu à peu, il m'a semblé, tant nos membres étaient confondus, que je devenais toi-même ou que tu entrais en moi comme mon songe. Quand il eut achevé, il mit doucement ses mains sur mes épaules et il me regarda d'un regard si tendre que je baissai les yeux avec un frisson. La coupe. Lycas m'a vu arriver, seulement vêtu d'un exémie succincte, car les journées sont accablantes. Il a voulu mouler mon sein qui restait à découvert. Il a pris de l'argile fine, pétrie dans l'eau fraîche et légère. Quand il l'a serré sur ma peau, j'ai pensé défaillir tant cette terre était froide. De mon sein moulé, il a fait une coupe, arrondie et ombiliquée. Il a mis sécher au soleil la pinte de pourpre et d'ocre en pressant des fleurs tout autour. Puis nous sommes allés jusqu'à la fontaine qui est consacrée aux nymphes et nous avons jeté la coupe dans le courant avec des tiges de giroflées. Rose dans la nuit. Dès que la nuit monte au ciel, le monde est à nous et aux dieux. Nous allons des champs à la source, des bois obscurs aux clairières, où nous mènent nos pieds nus. Les petites étoiles brillent assez pour les petites ombres que nous sommes. Quelquefois, sous les branches basses, nous trouvons des biches endormies. Mais plus charmant la nuit que toute autre chose, il est un lieu connu de nous seuls et qui nous attire à travers la forêt. Un buisson de roses mystérieuses. Car rien n'est divin sur la terre l'égal du parfum des roses dans la nuit. Comment se fait-il qu'au temps où j'étais seul, je ne m'en sentais pas enivré? L'air à mort. D'abord, je n'ai pas répondu. Mais j'avais la honte sur les joues et les battements de mon cœur faisaient mal à mes seins. Puis j'ai résisté. J'ai dit non, non. J'ai tourné la tête en arrière, le baiser n'a pas franchi mes lèvres, ni l'amour mes genoux serrés. Alors il m'a demandé pardon. Il m'a embrassé les cheveux. J'ai senti son haleine brûlante et il est parti. Maintenant je suis seul. Je regarde la place vide, le bois désert, la terre foulée, et je mords mes poings jusqu'au sang et j'étouffe mes cris dans l'herbe.
sommeil interrompu. Toute seule, je m'étais endormie, comme une perdrix dans la bruyère. Le vent léger, le bruit des eaux, la douceur de la nuit m'avaient retenu là. Je me suis endormie, imprudente, et je me suis réveillée en criant, et j'ai lutté, et j'ai pleuré, mais déjà il était trop tard. Et que peuvent les bras d'une fille? Il ne me quitta pas. Au contraire, plus tendrement dans ses bras, il me serra contre lui, et je ne vis plus au monde ni la terre, ni les arbres, mais seulement la lueur de ses yeux. À toi, qui prise victorieuse, je consacre ces offrandes encore mouillées de rosée, vestiges des douleurs de la Vierge, témoin de mon sommeil et de ma résistance. Ô laveuse, laveuse, ne dites pas que vous m'avez vu, je me confie à vous, ne le répétez pas. Entre ma tunique et mes seins, je vous apporte quelque chose. Je suis comme une petite poule effrayée, je ne sais pas si j'oserais vous dire. Mon cœur bat comme si je mourais. C'est un voile que je vous apporte. Un voile et les rubans de mes jambes. Vous voyez, il y a du sang. Par l'Apollon, c'est malgré moi. Je me suis bien défendu, mais l'homme qui aime est plus fort que nous. Lavez-les bien. N'épargnez ni le sel, ni la craie. Je mettrai 4 balles pour vous au pied de l'Aphrodité, et même une drachme d'argent. Chanson. Quand il est revenu, je me suis caché la figure avec les 2 mains. Il m'a dit, ne crains rien. Qui a vu notre baiser? Qui nous a vus? La nuit et la lune. Et les étoiles et la première aube. La lune s'est mirée au lac et l'a dit à l'eau sous les saules. L'eau du lac l'a dit à la rame. Et la rame l'a dit à la barque. Et la barque l'a dit au pêcheur. Hélas, hélas, si c'était tout. Mais le pêcheur l'a dit à une femme. Le pêcheur l'a dit à une femme. Mon père et ma mère et mes sœurs. Et toute la Hellas le saura. Bilitis. Une femme s'enveloppe de laine blanche. Une autre se vêt de soie et d'or. Une autre se couvre de fleurs, de feuilles vertes et de raisins. Moi, je ne saurais vivre que nu. Mon amant, prends-moi comme je suis, sans robe ni bijoux ni sandales. Voici Bilitis toute seule. Mes cheveux sont noirs de l'or noir et mes lèvres rouges de l'or rouge. Mes boucles flottent autour de moi, livrées rondes comme des plumes. Prends-moi tel que ma mère m'a faite dans une nuit d'amour lointaine. Et si je te plais ainsi, n'oublie pas de me le dire.
petite maison. Petite maison où est son lit la plus belle de la terre. Elle est faite avec des branches d'arbres, 4 murs de terre sèche et une chevelure de chaume. Je l'aime, car nous y couchons depuis que les nuits sont fraîches. Et plus les nuits sont fraîches, plus elles sont longues aussi. Au jour levant, je me sens enfin lassé. Le matelas est sur le sol. 2 couvertures de laine noire enferment nos corps qui se réchauffent. Sa poitrine refoule mes seins. Mon cœur bat. Il mettra un si fort qu'il me brisera. Pauvre petite fille que je suis. Mais dès qu'il est en moi, je ne sais plus rien au monde. Et on me couperait les 4 membres sans me réveiller de ma joie. La lettre perdue. Hélas, sur moi, j'ai perdu sa lettre. Je l'avais mise entre ma peau et mon strophion, sous la chaleur de mon sein. J'ai couru, elle sera tombée. Je vais retourner sur mes pas. Si quelqu'un la trouvait, on le dira à ma mère et je serai fouetté devant mes sœurs moqueuses. Si c'est un homme qui l'a trouvée, il me la rendra. Ou même, s'il veut me parler en secret, je sais le moyen de le lui ravir. Si c'est une femme qui l'a lu, ô Zeus gardien, protège-moi, car elle le dira à tout le monde, ou elle me prendra mon amant. Chanson. La nuit est si profonde qu'elle entre dans mes yeux. Tu ne verras pas le chemin. Tu te perdras dans le forêt. Le bruit des chutes d'eau remplit mes oreilles. Tu n'entendrais pas la voix de ton amant même s'il était à 20 pas. L'odeur des fleurs est si forte que je défaille et vais tomber. Tu ne le sentirais pas s'il croisait ton passage. Ah, il est bien loin d'ici, de l'autre côté de la montagne. Mais je le vois et je l'entends et je le sens comme s'il me touchait. Lorsque l'eau des fleurs remontera jusqu'au sommet couvert de neige, lorsqu'on sèmera l'orge et le blé dans les sillons mouvants de la mer, lorsque les pins naîtront des lacs et les nénuphars des rochers, lorsque le soleil deviendra noir, lorsque la lune tombera sur l'herbe, alors, mais alors seulement, je prendrai une autre femme et je t'oublierai, Bilitis, âme de ma vie, cœur de mon cœur. Il me l'a dit, que m'importe le reste du monde. Où es-tu, bonheur insensé qui te compare à mon bonheur?
la nuit. C'est moi maintenant qui le recherche. Chaque nuit, très doucement, je quitte la maison et je vais par une longue route jusqu'à sa prairie, le regarder dormir. Quelquefois je reste longtemps sans parler, heureuse de le voir seulement. J'approche mes lèvres des siennes pour ne baiser que son haleine. Puis tout à coup je m'étends sur lui. Il se réveille dans mes bras et ne peut plus se relever car je lutte. Il renonce, il rit et m'étreint. Ainsi nous jouons dans la nuit. Première aube aux clartés méchantes. Toi déjà? En quel antre toujours nocturne, sur quelle prairie souterraine pourrons-nous si longtemps aimer que nous perdions ton souvenir? Berceuse, dors. J'ai demandé à Sar de tes jouets et tes vêtements à Babylone. Dors, tu es fille de Bélitis et d'un roi du soleil levant. Les bois, ce sont les palais qu'on bâtit pour toi seul et que je t'ai donnés. Les troncs des pins, ce sont les colonnes. Les hautes branches, ce sont les voûtes. Dors, pour qu'il ne t'éveille pas, je vendrai le soleil à la mer. Le vent des ailes de la colombe est moins léger que ton haleine. Fille de moi, chair de ma chair, tu diras quand tu ouvriras les yeux, qui tu veux, la plaine ou la ville, ou la montagne ou la lune, ou le cortège blanc des dieux. Le tombeau des naïades. Le long du bois couvert de givre, je marchais. Mes cheveux devant ma bouche se fleurissaient de petits glaçons, et mes sandales étaient lourdes de neige fangeuse et tassée. Il me dit, que cherches-tu? Je suis la trace du satyre. Ses petits pas fourchus alternent comme des trous dans un manteau blanc. Il me dit, les satyres sont morts. Les satyres et les nains aussi. Depuis 30 ans, il n'a pas fait un hiver aussi terrible. La trace que tu vois est celle d'un bouc. Mais restons ici. Où est leur tombeau? Et avec le fer de Saoul, il cassa la glace de la source où jadis riaient les naïades. Il prenait de grands morceaux froids et, les soulevant vers le ciel pâle, il regardait au travers.